Bežična tastatura i miš, sloboda ili rizik. Svi volimo taj osjećaj, zar ne? Čist sto bez petljanja sa kablovima, ali, kao i uvek, ta udobnost ima i drugu stranu medalje. Upravo o tome pričamo danas, a sve je zasnovano na jednoj sjajnoj i detaljnoj analizi Nebojše Kostića sa portala techfocus.rs. Idemo da otkrijemo koje se to opasnosti kriju i, što je najvažnije, kako da se zaštitimo. Ovaj put je svima nama dobro poznat. Krenuli smo od žica, pa preko onih starih infracrvenih portova, sve do današnjih radio i Bluetooth veza. I da, svaki korak je donosio više komfora, čistiji sto, ali ironija je u tome što je upravo ta evolucija ka slobodi stvorila neke potpuno nove i prilično ozbiljne bezbednosne rupe. Hajde onda da zaronimo u te nevidljive opasnosti, da vidimo šta je zapravo stvarni rizik. Jer udobnost koju smo dobili dolazi sa skrivenim pretnjama koje su potpuno nevidljive prosječnom korisniku. I evo ga, glavni problem. Pazite sad, ogroman broj jeftinijih uređaja uopšte nema enkripciju, apsolutno nikakvu. To je bukvalno kao da kucate svoje podatke i vičete ih kroz otvoren prozor, a neko napolju sluša. Istraživanja su pokazala da napadači mogu da presretnu te signale sa udaljenosti čak i do 70 metara. A šta to znači u praksi? Pa znači da neko može da snimi apsolutno sve što se otkuca. Lozinke za e-banking, brojevi kreditnih kartica, privatne poruke, sve je što se kaže ne izvoljte. Bez enkripcije, hakeri praktično vide šta se kuca u realnom vremenu. Ali postaje još gore. Pretnja ide dalje od pukog prisluškivanja. Ovdje pričamo o potpunom preuzimanju kontrole. Napadi kao što je mouse jack omogućavaju hakeru da, verovali ili ne, šalje lažne komande računaru. Mogu da kucaju umjesto vas, da instaliraju malver ili da preuzmu kompletnu kontrolu, a da se nisu ni približili stolu. Sad, dobra vest je da postoji rešenje. Odgovor na sve ove pretnje leži u jednoj, ali ključnoj tehnologiji, a to je, naravno, enkripcija. To je naš digitalni štit. Šta je uopšte AES enkripcija? Najprostije rečeno, to je proces koji šifruje, odnosno kodira podatke, pretvarajući ih u potpuno nerazumljivo smeće za svakoga ko ih presretne. Dakle, čak i ako haker uhvati signal, bez specijalnog ključa za dekripciju, on vidi samo gomilu beskorisnih nasumišnih podataka. I evo ga, sjajan primjer evolucije odbrane na delu. Kao direktan odgovor na ove pretnje, proizvođači poput Logitecha su razvili tehnologije kao što je Logibolt. On koristi jaku AES-128 enkripciju upravo da bi stvorio zaštićenu, sigurnu i pouzdanu vezu koja je otporna na sve ove vrste napada. Dobro, sad kad znamo koji je problem i šta je rešenje, vreme je za ono najvažnije – praktični savjeti. Kako se konkretno zaštititi i kako izabrati siguran uređaj? Evo jednog kratkog vodiča za kukovinu. Kada gledate kutiju proizvoda, tražite nekoliko ključnih stvari. Prvo, da li se igde pominje AES enkripcija? Drugo, da li je u pitanju poznat renomirani brend? Treće, da li se koristi neka moderna tehnologija poput Logibolta? I naravno, uvek budite sumnjačivi prema nerealno niskim cenama. Cena je, htjeli mi to da priznamo ili ne, često dobar pokazatelj. Iako nije 100% garancija, skuplji uređaji obično dolaze od brendova koji zapravo ulažu u bezbednost. Jeftini no-name brendovi, sa druge strane, najčešće štede upravo na tim sigurnosnim protokolima. I onda se postavlja pitanje, da li je ušteda od par stotina ili 1000 dinara zaista vredna privatnosti? Znači, dobar hardver je prva linija odbrane, ali tu nije kraj. Ne smemo zaboraviti softver. Tu su dve apsolutno ključne stvari. Prvo, redovno ažuriranje firmvera samih uređaja, to je ono što krpi novo otkrivene sigurnosne rupe. I drugo, naravno, dobar antivirus na računaru. On ne može da zaštiti bezični signal, to je tačno, ali je tu kao posljednji bedem odbrane da blokira malver ako napad ipak nekako uspe da prođe. I tako, dolazimo do konačnog zaključka. Vraćamo se na ono početno pitanje koje smo postavili. Sloboda ili rizik? Naravno, cilj nije da se sada svi vratimo na miševe i tastature sa kablovima. Bezični uređaji su naša realnost i budućnost. Ključ je zapravo u svesnom i odgovornom korišćenju. Bezbednost ne zavisi od sreće, već od toga koliko smo informisani. Pametan izbor hardvera, zasnovan na znanju, ostaje najbolja moguća odbrana. I za sam kraj ostavljam jedno pitanje za razmišljanje. Nakon svega ovoga što smo čuli, koliko se sigurno sada čini taj bežični miš na stolu?
Ovo je bio jedan brzi pregled ključnih tačaka. Ako neko želi da zaroni dublje u tehničke detalje, da vidi primere napada i pročita kompletnu detaljnu analizu, obavezno neka pogleda originalni tekst Nebojše Kostića na portalu techfocus.rs. Hvala na pažnji.